kriatividade ne'ebé ke furak tebetebes. Ita-nia basa liman maka'as ba partisipante sira hotu ne'ebé ke ohin ho ánimu tebetebes halo aprezentasaun ne'ebé ke furak tebetebes ba dadeer ida-ne'e. Júri ohin dadeer ne'e reprezenta husi ha'u an rasik Angela Corvelo. Ho segundu júri, deputada Virginia Anabelo. No terseiru júri reprezenta husi setór artista, arte no kultura, ne'ebé ke baibain sai ona júri. I ami hotu-hotu ne'e, la'ós foin primeira vez sai júri, maibé iha esperiénsia lubuk ida ona. Tanba ne'e hakarak dehan katak valór ne'ebé ke ami halo ho objetivu tebetebes, la haree husi parte ne'ebé, la haree ba eskola ne'ebé, mas haree duni ba rezultadu ne'ebé ke sira aprezenta. Iha kategoria lima ne'ebé ke ami foti nu'udar sasukat atu halo fó valór ba kada grupu ne'ebé ke reprezenta. Ami haree husi aspetu tradisionál, aspetu orijinalidade no kriatividade, aspetu ida maka armonia no konjunta, mensajen no ikusliu, rikeza iha sira-nia detalle aprezentasaun nian. Desfile la'o lalais tebetebes, i ami halo ami-nia avaliasaun. Hakarak dehan katak ita-nia aprezentasaun ohin nia objetivu prinsipál la'ós atu manán prémiu, maibé prinsipál liu mak oinsá konsiensializa no promove ita hotu atu hadomi ita-nia tasi, hadomi ita-nia natureza, hadomi ita-nia ambiente. Ha'u fó ha'u-nia kolega Bepi atu lee naran sira ne'ebé ke ohin, tanba Maromak nia tulun, natureza nia tulun, sira eskollidu ho númeru mais saida, atu dehan mais votadu mós lae, mais preferivel ne'ebé ke ami bele fó. Ami dala ida tan hakarak dehan, ami la haree ba sé mak iha desfile ne'e, la haree husi munisípiu ne'ebé, mas simplesmente mai husi valór ne'ebé ke ami fó. Ha'u konvida ha'u-nia kolega Bepi atu fó anúnsiu sira ne'ebé ke ohin hetan oportunidade atu hetan prémiu. Obrigadu ba prezidente júri, a respeitu exelénsia sira hotu. Ita ba uluk kategoria dahuluk ninian eskola, ok? Drum roll, bele, baku. Terseiru lugár ba kategoria eskola ninian, ho ninia pontus kuaze la dook husi segundu lugár ninian, 215, 220, husi terseiro lugar. Monu ba eskola Parabéns ba CAF Baucau. Ok, diretora dehan anúnsiu nian tenke maka'as. Ok, parabéns ba CAF Baucau, bele mai kedas ona iha oin. Terseiru lugár. Segundu lugár, monu ba eskola. Parabéns ba Eskola 10 de Dezembro. No primeiru lugár, ba karavana husi Argentina ne'e ba kategoria eskola ninian, monu ba eskola. Parabéns, Colégio São João Paulo VI. Sin, tanba ne'e ami konvida reprezentante eskola nian, ema na'in ida-ida, atu bele hakat mai palku leten, no mós ita-boot sira sei simu kedas, ita-boot sira prezente ka prémiu. Eskola São João Paulo II, por favór, reprezentante na'in ida. Café Baucau, reprezentante na'in ida. Reprezentante, por favór, bele buka voz toda, ita-nia Sua Exelénsia sira iha ne'e. Café Baucau nia reprezentativu na'in ida. Mai ona, mana? Ya, ida tan husi eskola 10 de Dezembru ne'e mak ne'e, Baucau. Primeiru lugár nia reprezentante na'in ida, por favór. João Paulo II B2, na'in ida de'it. Mai ne'e, palestra. Ya, ne'e, ne'e. Tanba ita-nia palku kloot na'in ida de'it, ne'e. Hamriik ne'e. Primeiru lugár, segundu lugár, no terseiru lugár. Imi bele tuirmai atu entrega prémiu osan ki'ik nian, ku devidu respeitu, Sua Exelénsia Vise Parlamentu Nasionál, por favór. Ya, parabéns ba terseiru lugár. Husi Café Baucau. Ok, sira mós hetan trofi. Oh. No mós segundu lugár sei entrega ba eskola. No, ibu sira be, dala tan. Eskola 10 de Dezembru. No mós primeiru lugár ba iha kategoria eskola, monu ba Koléjiu São João Paulo II. Ya, Sua Exelénsia, vamos falar, por favor, pelo fatin. No mós atu entrega trofi, no mós ai-funan, ami konvida respeitu, Sua Exelénsia Ministru Komérsiu Indústria, Señór Nino Pereira. No mós tuir kedas ami konvida respeitu, Vise-Ministra Asuntu ASEAN. Ya. Trofi no mós ai-funan ba terseiru lugár. Ami mós konvida atu entrega trofi no mós ai-funan, Vise-Ministra Negósiu Estranjeiru. Segundu lugár. Segundu. Ya, entrega ba segundu lugár, por favór, segundu lugár, sorry, ya. Ya, parabéns, lain. Segundu lugár, ya, Clara. Sin, parabéns, obrigadu barak. No mós trofi ai-funan primeiru lugár nian, entrega husi ita-nia Sua Exelénsia Vise-Ministra Negósiu Estranjeiru. Depois sei foto hamutuk lai. E depois temos ba primeiru lugár. Sua Exelénsia, mós por favór, bele fali mai lai. Hateke ba kámera. Kámera. Vamos, Samina. One, two, and three. Obrigadu barak, ekipa eskola ne'ebé mak manán primeiru lugár ba terseiru lugár. Por favór, bele fila fali ba fatin. Terima kasih, mahalo. Ita fila fali ba ekipa de júri, atu anunsiu kategoria tuirmai. Por favór, maun Becky. Di'ak, tuirmai ita ba kedas kategoria daruak ninian, grupu. Ba grupu sosiedade sivíl. Se bele mai leten karik lori ho imi-nia plaka, naran ne'e, grupu nia naran. Prepara. Di'ak, ita ba terseiru lugár, kategoria sosiedade sivíl, monu ba Parabéns ba Mafima Art. Lori ho plaka mai, plaka. Lori ho plaka mai. Tuirmai ba segundu lugár ninian, monu ba Parabéns ba Suri Timor. No primeiru lugár ba kategoria sosiedade sivíl ninian, monu ba Universidade da Páscoa, UNPA. Ya, manán-na'in sira-nia reprezentante na'in ida-idak mai ho nia